Komið í sæl og velkomin í Auðlindakistuna. Ég heiti Páll Jóhann Pálsson, nýkjörinn alþingismaður og ætla að verða þeim hérna innan handar með þennan þátt, þennan góða þátt, Auðlindakistuna. Og hjá mér sestur Helgi Kristjánsson. Helgi einn af þeim mönnum sem búin að vinna við fiskvinnslu eða í fiski nánast allt sitt líf og núna eigandi og sölu og markastjóri hjá Naustmærin þannig að hann Helgi hefur margt gott fram að færa margt athyglisvert en ef ég gef þér orðið Helgi velkomin ef við byrjum á þínum uppruna Já, sætt bara við og hérna Kanskje leiðir þetta veist að ég ekki einn eigandi, ég einn af eigundum, Naustmærin. Já, en við. Hann bara svona aukandri. En æskustöðarnir eru sunnan úr Garði, fættur uppalinn þar fyrstu 5-6 árin flyttur Reykjavíkur og síðan þetta nú bara svona hefðbundið svona stráka uppeldi í Reykjavík. Ég fyrst í Hlíðunum og síðan inn í Vogakverju eða Álheimunum. Já, hún er svona Reykjavíkur pegi. Já. En Hvað verður svo til þess að þú ferð á sjóin? Já, það kannski bara upprunni líka. Þetta voru nú sjómennum mín nætt þarna sunnana, en ég hafði alla tíð sem strákur áhuga fyrir að fara á sjó og byrja náttúrulega í sveitni eins og gengur að gerist. Byrja síðan á togara í Reykjavík 1969, þá 15 ára, síðu togara sem hét Jón Þorláksson. En kannski ástæðan fyrir því að ég fór þangað var það að ég hafði áður verið á svo kallum sjóvunum námskeiðum sem voru haldin voru af æskulisráði Reykjavíkur og já, þar voru tveir fyrirverandi tóara kallar sem að sjældu námskeiðin og voru stöðu þetta mat okkur strákana og sögum á tórum og þannig að þetta kveikti nú svona í okkur Ég hefur þótt þér svolítið spennandi Já, það voru spennandi, já, sett þetta svona vann að vera að tanum svona ellendar hafnir Já, siglinga Einmitt Já. En, og eitthvað hafið lært þar Já, þar voru kennt sem þetta eftir fyrsta ári nánast þá eru menn orðnir fullfærir í að sem 13 ára þá eru menn orðnir fullfærir í að bæta net og splæsa bæði kala og víra og allt sem til þurfti þannig að þegar maður reyði sér losa 2 ára 15 ára þá hérna þá gat maður að skengi í þau störu sem að eða svona það hjálpaði mér að fá pláss það var ekki auðvitað fyrir svona gutta að fá pláss en... Ég er ekki vissum að séu margir 13-14 ára guttar sem kunna splæsa víra Í dag? Nei, ég svo stöndur á því þeir svo þetta betri í ykkur öðru. Já, baby. Já. En svo, já, þú ferði þessi námskeið og... Já, og í framhaldunum þá sem fer ég á þennan tóra, Jón Þorláksson, sem að Ragnar Fransson var skipstjóri á og ég var síðan með Ragnar í næstu sumur, þetta var sem fyrsta sumarið er hérna eftir 9. bekk, eða sem hét þá 3. bekkur í Gaggó. Já, hvað það verið ekki erfitt að fá pláss? Þekktur hann eitthvað? Nei, þekkt hann ekki neitt, neili. En ég gat sagt honum að mér hefur bent á þarna Siggi Þórarinn sem annar þeirra sem var með námskeið, hann hafði svona mælt með mér og hérna. Já, já, já. Þannig að ég komst í konsoltið svona þetta já, var. Já, eins. Fengið meðmæli á honum, einmitt. Já. Og hvað það, þú byrjar þannig á tóra þá, hvað, Jóni Þorlarssyni? Sem var þessi einn af þessu síðu tóra sem voru út hérna í Reykjavík að ég eigu bæjar ekki Reykjavíkur, það búr sem að setna var síðan Grandi Já, þá voru bæjarfélög að gera út Já, þetta var svona leifatana því Einmitt Og hérna Og þeir voru með á þessum ára voru bara síðu tóra í Reykjavík síðan, þetta er 1969 síðan fara nú að koma þetta skoðu tóraðnir 72 fyrsta skipið til Reykjavíkur, keyptu notaðar kalsefnið og... En hvernig var svona aðbúnaður á þessum síðutórum hann á þessum tímum? Hann var náttúrulega mjög ólíkur í sem við þekkjum í dag og það voru margir menn um borð, þetta voru 32 kallar hann um borð og ég hef nú haldið að launin væri sjálft ekki neitt sérstök í dag en aðbúnaður svona, þessi skip voru orðin lúin, kannski úrreist þegar þau komu að sömu leiti, þetta voru þessi nýsköpunartógarar, svo kölluð.
fiskuðu kannski ekki mikið með eða sma ég drógu í slæmi verðum þá drógu er minna upp heldur en stærri skipin og þetta var svona síðustu árin sem að þessi skip voru og var fara orði erfitt að manna þau mörg leiti. Já það fyrsta 15 ára pegi fær hann blást þá kannski það segir kannski Já það var kannski sko líka það voru margir á skipunum þannig að það var meira pláss fyrir skutta sko. Já, það voru vaktaskipti og á hvorri vakt fyrir sig voru 10 kallar. Já. Og allir á dekki og semt í vinna við veiðarfærin og aðgerð og slíku sko. Þetta var bara fiskunarslægður og Já. Það svona léttara að taka inn nýja. Já, þannig að það bæta við einu manni sko viðvaning inn í sko eða líkt vörnum að en það hjálpaði mann líka að hafa geta sagt sko ég kann að spæsa, ég kann að bæta. Já. Og geta gengin inn í þau störf og hérna. Já. Þannig að það var maður var með alveg óstöðandi dellu fyrir tórum þessum árum, það var svona alveg blæðandi sem maður segir. En gengið með myndir aðeim í vasanum? Það lá við. Já. En svona í restina á þessum var heyri nú alls konar sögur af Já. Það verið skrautlegt þegar voru að Þarna sko, árið 70-71 sko þá er þetta orðið erfitt að manna sumarsalskipa og flest held ég og þá voru menn að lenda í því að það var verið sem að sjankæja menn sem kallað var, það var, menn voru kannski í partíðum í félagunum og vaknum borðið 2 ára. Já. Og hérna, nú sumir í lindust og allavega, en þetta var bara, já, það var. Já, þetta er ekki. Þetta eru sögur sem maður hefur heyrt, þetta er engin lygi, þetta bara var svona. Já, þetta var svona bara og þetta var samkeppni þarna þessum árum líka við, þetta voru búin að vera góð síldarár þarna áður, 68 líklega, eða svona kannski restin á síldin, en allavega menn sóttu svolítið meira á síldabátana á þeim árum. Já. En þessi skip voru orðin bara svolítið útundan og sigur allt og launin ekki á. Kjörin, sko, það var líka kannski kjörin á skipi voru þannig, þetta var allt önnur kjör heldur niður og gengur að gerast, það var eitthvað svona hásetarnir voru, sko, hluturinn var ekki mjög mikill aðeins, það voru meira byggðis meira á fastakaupi. Já. Það var ekki svona eins og að gerist á minni skipan með það sem eru bara hásetar hlutur og svo til hlutur og því hlutur eða hvað það er. En þú ferð þetta sem sagt sumar, hvað var að segja, eftir 9. bekk og fer svo í 10. bekkinn og Og svo aftur á svo aftur vorið og eftir ég klára gaggó er sem þá á þessum 2 ára fram á hausti fer þá á fraktara fyrst á Tungvó síðan Hofsjökul sigla Bandaríkin og víðar þarna haustið hvað er líklega 17 ára. Já. Og hérna svo aftur janúar þarna 72 þá fer ég aftur á 2 ára fer aftur á Jón Þorláksson og er á honum þangtunum haustið 72 þar ég fer í stýrimannaskólan. Já. Klára hann 75, klára sem farmannapróf líka 75. Já. Er þá fyrir þá yfir á hérna, nótaskip, fyrir á Gísla Átnæmi, en hann megir Gísla sinni. Já, þá prófa voru bátara. Já, vildi prófa svona nótina og fara það, taka eitt ára því og ég ætla ekki lagt upp með það í byrjun, en bara langa að prófa og var sem þær í eitt ár, þannig að ég voru 76 að ég byrja þetta á Kalsef Nettur sem að ég var reynda búin að vera á þarna aðeins sumari áður. Já. Og fer það sem skipstjóri 76 vorið. Já. Þá yngsti skipstjóri í flotanum. Já. Passar það? Já, það passar. Sagan segir það. Já. Og hefur verið stoltur af því? Já, bæði stoltur og smeykur. Smeykur, já. Já, það var ekki nema 22 ára þegar þetta var. Já, það hefur verið heiður. Já, ég held maður myndir ekki ráli geminum að gera þetta í dag. Nei. Það eru meiri tækin í dag. Það er miklu auðvitað í ámyndi alltaf, menn hafa, þarna höfðu menn ekki þessi tæki sem menn hafa í dag. Það er bara, ekki EPS var ekki búið að finna nöppin sinni. Það var með voru með alóran og síðalóran. Já. Og svona þar framöndi góðunum. En þannig ertu orðin 2 ára skipstjóri? Já. Og þú ert nokkuð lengi með kallsefnið? Ég er með kallsefnið í 13 ár. Það var til 88 að sem þarna 87 þá kaupir sko Karlsefnið var í eigu útgerðar fyrirtækis í Reykjavík sem hét Karlsefni. Já. Og var í eigu Ragnars Thorsteinssonar og fjölskyldu. Já. En þessi ár á Karlsefninu það hefur verið aðeins breyting þar á frá síðu tórum. Já, það var mikið breyting. Þetta var sem sko tóri og hafði smíðar í Þýskalandi og var mikið breyting á öllu. Þetta var hérna svona einn af þessum stóru tónum sem kallaði var
var svona já. Þetta var hérna voru yfir þeir sem voru yfir 500 brútalesti þeir voru kallað stóru togararnir og voru þá öðru kjörum heldur en hinir. Einmitt. Við vorum með 24 kallan borð loskeitamann og allan pakkann. Og mikið meira fiskir í. Já, fiskir í breyttist og allir aðbúnaður og menn gátu orðið sóttu allt öðru sett á miklu stærri vélar og skipin drógu mun meira upp heldur en áður var þó svo menn hefðu farið með veiðarfæri nánast á milli skipa. Já já. Þannig það hefur ekkert verið endilega það var miklu meiri fiskur. Nei, það var bara tæknilegri og öflugri skip. Það var bara miklu öflugri skip og hérna gengu betur og við vorum nú sko á kaldsefninu og við sildum af því að útgerðin var ekki með eigi frystihús hérna heima þannig að við Nei. Vorum alla vetur við sildum alla vetur náttúrulega frá hausti til vors. Þá seldum við alla naflan erlendis. Já já. Ég vildi Þýskalandi. Já já. Og Ögur og Vigri voru líka hérna og Engey og Viðeyjan. Og fóruð eitthvað fiskur út fyrir Já, það okkar landhelgi var ekki. Svona fyrstu árin þarna, fyrsta árið sem er þarna með kalsefni, sko, svo, þá vorum að sækja yfir á grannan líka. Já, já, já. Síðan er fljótlega þá leggst það af, sko, þetta er nú aðeins að reyðast náttur, sko, þá lokaðist landhelgi í grann, sko, við fengum ekki, ég vorum ekki veiði heimildir lengur þar, þannig að við erum bara að láta okkur duga hérna Íslandsmiðin, sko. Já, já. En fyrir þann tíma þá voru með, sko, það ekki nýtt að sé lítið veið á Íslandsmiðum. Þá lokast Jónsmið og Fylkismið sem að raunin voru kennt við íslenska togara. Já, já, þetta voru fundin, sko, Jónsmiðin voru einmitt Jón Þorláksson að gera út á sínu tíma til að leita fiski og nýjum miðum. Já, já. Og Fylkismið var sama, þau voru fundur upp að, já, fundust, ekki fundin upp, þetta fundust. Nei. Já. Það byrjaði að veiða þarna á íslenskum útgerðum, skipum, fylgir. Þannig að tæknin og þróunin gefur okkur þetta meiri fisk og meiri tekjur. Já, já, það gerir það og hérna. Fyrir þjóðabúið. Og það sem mér finnst oft gleymast í þessu að þessum árum líka þegar það að þarna eru Íslendingar að berjast í sinni landhelgisstríði sem áttu verið að tala, þessu þorskastríði sem að þarna er það að klára, 76 og 7. Já, já. Og þá er sko, ég maður fyrsta árið sem við var hérna með kalsefnum að vorum að veiðin fyrir vestan og vestra halamiðum að var þetta að tella kannski 30-40 skip á 12 mila skala á radarn. Já, já. Og kannski helmingunar því voru enski togarar og svo já. Íslendingar og svo voru þjóðverðarnir hérna í karra á uppsvæðna við sunna land. Það mikil sókn. Já, þetta var gífulega mikil sókn og ef þetta hefði ekki hafst af þetta ja þessi útfærsla sem var gerð þá að þá væri við ekkert í þessum sporum í dag ég alveg svara því þessi útfærsla landhelginar og yfir þetta er bara hluta af sjálfstæðisbaráttunni sko þannig laga fólk bara svona og ég held að unga fólki kannski viti ekki að þessu þetta gerir sig ekki grein fyrir því en þetta var náttúrulega þetta gífurlegt mál hversu gífurlegur sigur þetta var og mikilvægt fyrir þjóðina mikilvægt já og ég held að fólk kannski að hugsa þetta aðeins upp á nýtt í öll umræðan í dag varandi sko aðild að efnahagsbandalaginu já einmitt það er raunni kúvendi kanna í raunni friðunar málum já algjörlega þannig að en eigum við ekki að hérna fá okkur vatnssopa og hleypa auglýsingunum að aðeins. Já. Eru með alla almenna þjónustu fiskmarkaða, fiskmarkaður Bolungarvíkur og Suðureyrar. Sjöpp og hói Borgarnesi, ómissandi áfangastaður á ferðalagi eða á leið í bústaðinn, klassa fisk og kjötborð, heiti réttir og alls konar góðgæti. Sjöpp og hói Borgarnesi. Vélasalan til sjávar og sveita í 70 ár, Merkúri utanbásmótorar, Steinhói bílaliftur, Terri bátar. Velkomin í nýja sýningarsalin okkar að Dugguvogi 4, vélasalan.is. Nýtt og velbúið verkstæði með stór aukinni þjónustu. Túrbínu og vélaviðgerðir í hæsta gæðaflokki fyrir skip og báta. MD-vélar vagnaða 12. Við sjáum skipaafgreiðslu í Reykjavík og Hafnarfirði, fyrsta flokks tæki, vönduð þjónusta, london.is. Rekjanleika kerfi, já, ok. Vertu upplýstur kerin þín. Sæplastkerin fást nú með mænt, rekjanleika kerfi, Promens. Kvótinn.is er líkil síða sjávarútvegsins fyrir sjómenn, útgerðamenn, fiskvinnslufólk og alla sem hafa áhuga á sjávarútvegi. Kvótinn.is Beint úr Hafnarþingssettinu í að reka fyrirtækið og bókhaldið.
Ég hef aldrei getað þetta ef ég ekki hefði dottið niður á kerfislausnir frá Stolpa, kerfisstofan Íslands. Hér allt á einum stað. Sölukerfi, fjárhagsbókhald, skuldurnauta, lánardrottnar, launakerfi. Og þetta svo einfalt, það einn takki, ít og einn taka, kannski annan, fylli út eitthvað smávegis, ít og svo annan taka. Reikningurinn farinn til Íslandsbanka sem tekur við öllu dæminu, launin, verkbókhaldið, allt saman. Ég hef aldrei trúað því að jafn bókhaldstregur maður eins og ég. Ég þokkalegur blaðamaður en var alveg skelfilegur bókhaldsmaður. Getur gert þetta á svo einfaldan hátt að ég trúi því ekki að þetta sé í raunverunum svona einfalt. Prófaðu nýjan stólpa frítt í 60 daga, stólpi.is. Þú ert að horfa á INN, Íslands nýjasta nýtt. Já, við erum mættir aftur. Við vorum að tala um hann árin á kalsendinu og útfærslu landhelginna, hvað hún skipti okkur miklu máli. Og tæknin, hvað tæknin og þróun hefur raunni mikið að segja. En Helgi, svo þarna eftir kalsendinu, þú ert á kalsendinu þannig 13 ár og... Já. Og þá segirðu þegar... Síðan er útgerðin er seld til Hafnarfjarðar, til sjólastöðvarinn í Hafnarfjarði. Jón Guðmundsson og fjölskylda kaupi skipið og í framhaldinu er þeir eru sem það byrjar að láta smíða skip í Noregi, ný skip, Sjóla og Harald Kristjánsson. Og ég, hérna, þeim vantar einu úrreldingu fyrir að var að úrrelda skipa móti ný smíði. Já, þá var súreglan líði. Já, það var súreglan líði og þannig að kalsefni fer í úrreldingu á móti Haraldi Kristjánssyni og ég tek semt við Honafjöldi og Norrlöss og sæki hann hérna í febrúar mars líkla 88. Já. Var með kalsefni þangað til og hérna já, fram yfir áramót hérna og fer svo bara út og sækja skipið. Og áhöfnin fer að mestu leiti af kalsefninu síðan yfir á Harald og hérna, sem er þá eitt af svona með þessum fullkonari skipum sko Sjólin hann kom 6 mánuðum áður og Haraldur er sýstu skip þetta voru teiknaðar af skipatekni hérna sín tíma hérna heima en þetta eru fyrstu skipin raun og veru fyrstu togararnir á Íslandi sem eru hannaðir og smíðaðir sem fyrstu togararnir frá grunni eldri skipin sem voru búin að vera nokkur ár og búin að gera það fínt þessi Örvar frá Skagaströnd og Akureyrin og fleiri að þetta voru gamlir ísistóra sem var breytt í frissistóra það er íslenska leiðin að breyta þessum gamlu og... en þarna fer sem Jón og Fjölskylda þau láta bara smíða inn í skipanna alveg komplett og það hefur verið mikið viðbrigði fyrir það var svakar viðbrigði það var náttúrulega eitt og sér alveg sko þessi nýju skipar að þau bara fiska áður við miklu auðveldar og betra, þau eru með miklu meiri tækjum búinn og öflur í vélagar og svona það aðbúnað fyrir mannskæpi, við náttúrulega alveg gjöra líka, sko. Sem allir klefar voru sko, eins og tækja manna og hver einlægst með styrtu og salerni. Sko. Ég mitt, já. Það er smótið sem að var á eins og ef maður fer bara, já hvað, 15 ára aftur sko, á síðutóra, þá var maður, sko, það sem að voru, það var eitt klósett fyrir alla hásettana sko, fyrir 20 kallar fram í og ein sturta sem ekki máttu nota vegna að það fyrir að spara vatnið. En þú fer svo fljótlega í land? Svo fer ég í land árið setna og verða útgerðstöður í Sjólastöðun í næstu 5 árin. Já. Og semst, já, með þeim þar og... Þá ertu útgerðstjóri með þetta öfluga skip og... Já, og þið haldið áfram frónastarfi og þau bæði sent Sjóla og Harald og reynda Water var líka undir þeim hatti líka já. Og hérna, já þá er farið þarna voruð því að skipin voru sent á sóknarmarki og þegar maður þýtti það að þau máttu við vorum ákveðið sent afla marki í Karfa, Ísu og Þorski, líklega Ufsa líka já. En urðu síðan að hérna þau máttu, það var 3 mánuðir í ári sem þau máttu ekki vera við já samkvæmt í kerfi og við fengum leyfi eftir gangsemi að fara með skipin út fyrir landhelgina og fara að veiða og reyna við karfa sem að veitist þar þá sem við vissum að það var búið að veiða 10 ár alveg
sem við vissum að, að það ár virst voru þarna útlendingar það voru hérna rússar voru búlgarar austurþjóðverjar voru þá til já, já. Og pólverjar þeir voru að veiða þarna utan landhelgi á, á þessum hrygg sem heitir það heitir Irmingarsí Irmingarhafið þetta sund þarna milli og við fengum leyfi til þess að fara með með hérna með föðum okkur eftirlýsmann og allt og, og Hampian var í þessu, þessu samstarfi líka þegar þeir þróðu alveg ný veiðafæri fyrir þetta við höfðum reynt þetta nokkrum árum áður á Kallisefni og þú varum Már líka frá, frá Ólasík að fara þann út og þá var karfin sem veitist þarna þessi, þessi útaskarfi hann var mjög, mjög síktur mikið af svona sníkjudýrum á honum var svona 20% af aflanum var með sníkjudýrum Já. Og það var talið óvinnandi að vera vinna þetta í landi þannig að það var ekkert meir úr því en það voru trollin líka lítil og aflinn lillugur Þannig að það er hann að þið vitið af auðlind hérna alveg rétt utan við landhelgina Já Og ykkur langar að, að sækja í hana Já, og, já Og ákveðnir í því og gefist ekki upp en þetta gekk ekki vel til að byrja með? Nei, þetta var mikið bra svo, það var þetta fyrsta túrin þá var sko það var það það var sem bilaði hjá okkur þetta var nota alveg ný veið að fara miklu stærri heldur mennu áður nokti að nota í í flottrólum bara sko ég veit ekki hvað það var að vera líka sig við sko hæðina Hallgrímskirkju sko eitthvað sleis í opninguna og já, já. Og það slitnaði í þessu alls slitnaði gatheldi og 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 meðan hann fékk ég hérna landingisgæsluna til að til að fljúga með veiðarfæri fyrir mig út og henda niður til skipanna Þeir náðu aldrei heilu hali? Nei, náðu aldrei heilu hali, en við vissum að menn höfðu verið að veiða þarna og við, og við vorum að binda vonið við það að, að, að reyna að ná veiðarfærunum þannig að þau væru næðust heilt hal, heilt tók, aðeins eitthvað slitnaði, þannig að við hefðum, væri búin að prófa þetta og gætum sagt okkur þetta er ekkert að ganga, en, en svona það, það hafðist að ná einu hóli hérna og já, mitt myndaði það sem að tekin var 1. maí 1989, Það sem fyrsta hóli náðustum borðið Haraldi Kristjánssoni. Já, það fyrsta út af sakkarfa hóli. Og ég man að það fyrst í maður vegna sem þeir flögguð, þannig að flagginn hann ber við, já, við plókan á tólinu, sko. Það er svolítið dákrætt. Já, íslenski fáni, sko. Já, já, og og, það, og það, þá gátum enn farin eiginlega, eiginlega rólegir í land og sagði okkur, nú skulum við fá veiðarfærin í landi, við vitum við getum þetta. Það er mitt. Og gaman að gera þess að, að, sko, að svo í dag, árið 2000, að þá er þá er úthafskarfin 6% af, af þjóðar af, af hérna útflutningstekjum sjávarútvegsins. Já. Á meðan að karfin innan landhelginna er 8% og grálúðan 7%. Svona í, í samhenginu. Já, já. Og loðan er orðið mikil, 6% af þeim árið líka þetta árið 2000. Já. Þannig að hvað þetta er gríðarlega mikil auðlind sem að við voruð í rauninni frumkvælar að, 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 að nýta. Já, já. Þetta, þetta fór, gekk bara sem þetta alltaf fór í ganga og það, það, það fór semst menn, það voru mjög margir sem að sá þarna þetta var utan kóta á þessum árum já, já. Og þarna var og, bara sýndi sig að, að nýju öflug skip já, já. Hvað, hvað tæknin og, og, já, já. Og þróun hefur að segja já, já. Já, já. Við hefðum aldrei gert þetta á gömlu skipunum en ekki reynda eins og ný en þú tekur þátt í að þróa þetta þarna sem er orðið þetta í dag mm-hmm. en þú, þú ert núna í dag er starfað ég, hjá já, já, aðeins um það svona það, mér finnst það svolítið allir sveint einmitt Já, ég hjá Nussmarín í dag og við, við erum með, við sérhafum okkur í að, í að smíða vindu kerfi tóvindur og aðra vindu fyrir, fyrir tóara semst vindu kerfi við, við smíðum ekki vindu þetta sjálfur en, en, en erum að smíða semst stjórnkerfin fyrir þar og, og þetta eru engungur rafmagnsvindur við erum að selja þetta um allan heim við erum verið að alltaf vinda upp okkur það íslenski markaðan hann það, það má segja að menn hafi verið búin að metta hann eiginlega fyrir aldamótin síðustu já, að, að, þau íslensku skip sem erum með rammarsvindur voru komið með, með svona stjórnbúna þá en síðan hefur nú komið ný skip reynda við erum með nýjum skip með stóra hotnafyrir til þeimis og helgunni erri sem að hittir í dag Áskell. Áskell, já. En í stuttum máli svona þá, þá er þið að flytja inn mótora, þið flytja inn já, tölfur og... Þetta er alls saman að kerfið sem hannað á okkar tæknimönnum. Þannig að það er hugbúnaður aðalega sem já, er ykkar. Já, hann er okkar. Við, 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 sem við vitum hvernig þetta á að fungera, við, við tæknimöndi, þeir vita hvernig á að tengja þetta saman og þeir gera tekningar og svo eru menn að verstaðanir sem ræða þessu samanrófur. Þannig að þið flytja hlutina inn já, og, í hlutum, smíðir kassa utanum, ræður sinn í og flytti þessum út, út sem fulluna vöru. Já. Og þetta er í tógurum víða um heim?
Já, við erum konum með dansi við á. Litlar og stórar vindur? Já. Allt frá bara já bara niður í sko við tölum alltaf um kilowatt sko og það kannski allt niður í 3 kilowatt og upp í 500 og allt þar á milli. Það sem ég finnst svolítið mikilvægt í svolítið athyglisvert í þessu að þegar skipin bila já einhver staðar út í heimi ekki bara út á sjó heldur bara hvar sem í heiminum að þá hringja þeir í ykkur já tengja Þú kannski að segja aðeins frá því. Menn geta sem tæknir mér nokkra þeir geta tengst kerfunum semst yfir gegnum internetið. Það semst borði skipunum eru flest þessi nýri skipi eru komið með þessa diska fyrir nettengingar. Og kerfið okkar það því bara stungið samt við kerfið um borð. Samskiptakerfið eða já. Og mennirnir í okkur þeir fara inn á netið og þeir tengja sig saman og geta alveg lesið inn í kerfið. Þannig að nánast fundið bílurinn eða breystillingum eða hvað sem er. Greina og gera jafnvel við. Já. Hérna Suður í Hafnarfirði. Já, nákvæmlega og við erum sem með, ég kerfið við erum með kerfið sem er alveg síðist í Argentínu, sem er í Ushuaia sem að heitir. Já. Sem að endi jarða kallaði þeirra náða. Já, Og að það að það norður allt hér að hafið, við erum með nýtt kerfi núna að vera að sitja í Japan og það er kerfi í skipin sem vera að veiða alveg nýst í Beringshafinu. Og veltan hjá ykkur núna svona? Síðast ári fór hún yfir milljarð, það reyndir í annarsinn núna á 4-5 árum sem hún fer yfir milljarðin. Já, það ekkert annað. Og þannig að við erum... Þetta nánast allt saman bara gjaldir sem verður að sækja? Já, þetta er svona verður við sækja hérna heima, við erum með semst... Við flytjum inn búna til þess að raða saman heima og búa til úr honum kerfi sem að virðusaukin er í því. Já. Skapaði um 20 manns í vinnu þarna og... Það 20 manns hjá fyrirtækinu? Já, ég held að það. Þannig að í rauninni sko eftir þess að tilrauna veðar og með hérna með útaskarfan eins og vorum að tala um áðan að það var tilraunaverkefni í rauninni með hampiðunni. Já. Og þar var þetta glóriutroll til já. sem að þeir eru svo búin að markasetja og er að framlega og selja í stórum stíl út allan heim. Já, já. Og svo er þeir að selja þannig autobúnað út allan heim. Já, já. Þannig að þetta er svona alveg típist dæmi svona hvað sprettur af sjávarútveginn. Já, ég held að Íslendingar hafi, sko margi sjómenn hafi svona margt til brunns að bera og tilfelli er að útlendingar þeim finnst mörguleiti ákveðt að leita til Íslendinga varandi þekkingu og varandi búnaðan og slík sko. Þeim finnst, sko, þetta sé nú svona bæði tekið marka ákveð af því við erum svona mjög tengd í sjávarúti og menn vita það að við lifum á fiskuðum. Já. Það er nú bara staðreyndin, það er samverkum að segja. Nú er tíminn á þrottum hjá okkur, þannig að menn eru enn að leita til okkar, það er góða við þetta. Já. Og við erum enn að þróa sjávarúti inn já. Og viljum vera það í fremstu röð. Já. Og ég vil bara þakka því kjærlega fyrir komuna helgi. Takk sem leys. Takk sem leys. Takk fyrir. Wing, wing.